Arkadaşlar ses miksi sırasında kullandığımız temel belli başlı efektler var. Bu efektlerde istediğimiz zaman konuşan bir kişiyi telefonla konuşuyormuş havası yaratabiliyoruz. İstediğimiz kişiyi bir apartmanın içerisinde yankılı bir ortamdaymış gibi konuşmasını sağlayabiliyoruz. Birazcık bu efektlere değinebilir miyiz Davut? İlk başta EQ ile yani equalizer'la başlayalım. Equalizer aslında frekansları görmüş olduğumuz bir penceredir. Bu pencerede istediğimiz frekansları yükseltiriz, istediklerimizi de düşürürüz. Mesela telefon sesi efekti demiştin. Onu nasıl verebiliriz? Bas frekanslarını düşürürüz, hani tiz frekansları düşürürüz. Biraz midler açık kalmış olur ve sesimiz telefonda konuşuyormuş gibi çıkmış olur. Mesela şu an deneyelim, ikimiz konuşalım, tiz ve pesleri düşürelim ve sesimizin nasıl çıktığına bakalım. Şu an deneme yapıyorum, konuşuyorum. Sesim telefondan çıkıyormuş gibi duyuluyor. Evet, birazcık da ben konuşayım. Şu anda benim sesim de telefonda konuşuyormuşum gibi duyuluyor. Aynı zamanda sese reverb de verebiliriz. Buradan reverb'e geçelim. Reverb yankı olarak çevirebiliriz. Örnek olarak şuna gidelim. Bir koridorda, okulun koridoru olabilir. Boş bir depo olabilir. Boş bir daire olabilir. Orada sesimiz duvarları çarpar ve bize geri döner. Bu bir reverb oluşturmuş olur. Delay de tekrar etmesi anlamına gelir. Yine temiz bir sesin üzerine de reverb, delay koyabiliriz. Mesela şu an benim sesimi reverb'lü bir şekilde duyuyorsunuz. Sesim bu şekilde devam ediyor ve bir yankı oluşmuş oluyor. Bir de kompresör var. Kompresörün anlamı da şu oluyor. Sesi bir nevi sıkıştırıyor. Ama kayıttaki gibi bir sıkıştırma formatı tarzında değil. Mesela ben şu an düşük tonda konuşuyorum. Daha sonra yavaş yavaş yükseliyorum. Waveform düşünelim. Ses dalgalarını görüyoruz. Burada düşük konuştuğum seslerde küçük bir hareketlenme oluyor. Yükselince o hareketlenme büyüyor. Kompresör de şu işe yarıyor. Ona vermiş olduğumuz orana göre düşük olan sesleri yükseltiyor. Yüksek olanları da birazcık düşürüyor. Bunu da o efekte girmiş olduğumuz orana göre belirlemiş oluyor aslında. Hangi durumlarda kompresörü kullanıyoruz peki? Daha somut bir şekilde açıklamak gerekirse. Şöyle düşünelim, ortada bir mikrofon var ve ikimizin sesini o mikrofon alıyor. Sana göre ben diyelim daha düşük tonda konuşuyorum. Sen biraz daha yüksek konuşuyorsun. Tabii birbirimizin üzerine konuşmadığımızı varsayarak. Bu mikrofonun sesine bir kompresör uyguladığımız zaman benim düşük olan sesimi biraz daha yükseltecektir. Senin yüksek olan sesini de birazcık düşürecektir ve arada bir denge sağlayacaktır. Bir de kurgu programlarında görmeye aşina olduğumuz bazı belli başlı efektler var. Mesela denoise gibi. Şu an bulunduğumuz ortamda diyelim klima sesi olsun ya da sokaktaysak insanlar geçiyordur arkadan, arabalar geçiyordur. O sesleri biraz daha tolere etmek istiyoruz. Denoise efektini attığımız zaman o arkadaki sesleri biraz daha minimalize ediyor, biraz daha yumuşatıyor. Tabii yine içine girmiş olduğumuz orana göre değişiklik gösteriyor. Kilohertz değeri düşük bir kayıt aldıysak, yani 16.1 44.1 gibi, sesimizi o efektten biraz fazla uyguladığımızı düşünelim. Sesimiz robotikleşmeye başlar. Yine buradan kayıt değerinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Diyelim 196 kHz'te ya da 32 bitte bir ses kaydettik. Çok dip gürültü var diyelim. O dip gürültüyü istediğimiz gibi silebiliyoruz. Ortadan kaldırabiliyoruz. Bir de reverb var. Reverb'de de reverb'ü engellemiş oluyor. Yankılı bir ortamda bir kayıt aldıysak, tabii çok yankılı olmadığını varsayıyorum. O yankıyı biraz daha tolere etmeye çalışıyor. Arkadaşlar şu an okulumuzun koridorunda bir çekim yapıyoruz ve bulunduğumuz ortam oldukça yankılı ve sesimi duyuyorsunuz. Arkadaşlar şu an okulumuzun yangın merdivenlerindeyiz ve sesim oldukça yankılı çıkıyor. Şimdi bu yankıyı engellemeye çalışalım. Bir reverb efekti koyalım. Bu efekti koydukça sesimin robotikleştiğinin farkındasınız. Yani akustiğini kontrol edemediğimiz ortamlarda ses kaydı almak bizim oldukça dezavantajımız oluyor. Limiter'a da kısaca bir değinim. Adı üstünde limiter, limitleyici. Sesin belli bir seviyenin üstüne çıkmasını ya da aşağı inmesini engellemiş oluyor.